Titian di Jalan Panglima Batur di kawasan Banjarmasin Utara nang ambruk beberapa waktu lalu hingga wayah ini masih belum tersentuh perbaikan. Perbaikan jalan titian nang ambruk tersebut telah direncanakan pada awal tahun 2024, namun tertunda lantaran masih menunggu hasil akhir dari refocusing atau pergeseran anggaran di pemerintah Kota Banjarmasin. Titian di Jalan Panglima Batur atau di bantaran Sungai Martapura di kawasan Banjarmasin Utara nang ambruk beberapa waktu lalu hingga wayah ini masih balum tersentuh perbaikan. Padahal jalan titian tersebut kada hanya menghubungkan warga nang handak ke pasar maupun ke sekolah, tapi menjadi jalur alternatif bagi warga nang handak ke Masjid Jami Sungai Jingah atau ke Kubah Kiai Haji Ahmad Juhdianur atau nang dikenal dengan ngaran Abah Guru Juhdi di belakang Masjid Jami, Kelurahan Surgi Mufti, Kecamatan Banjarmasin Utara. Bahkan pelaksanaan Haul Abah Guru Juhdi nang keempat tahun dijadwalkan pada malam Jumat, 7 Maret 2024 atau 26 Sa'ban 1445 Hijriah. Biasanya hibak jamaah nang menggunakan jalur sungai, menggunakan salah satu dermaga nang berada di Gang Gusti Galuh, RT 6, Jalan Panglima Batur, gasan wadah persinggahan lantaran kada jauh matan acara haul. Namun sayangnya, jalan titian nang ambruk akibat cuaca ekstrim nang terjadi pada akhir tahun 2023 lalu masih balum diperbaiki oleh pemerintah kota, sehingga warga pun saling bergotong royong memperbaiki jalan titian tersebut gasan memudahkan jamaah nang datang melalui jalur sungai. Kepala Dinas Perumahan Rakyat wan Kawasan Permukiman Banjarmasin Chandra Iriandi Wijaya wayah ditakuni Prima TV baisukan Selasa, 5 Maret 2024 memadahkan, perbaikan jalan titian nang ambruk tersebut telah direncanakan pada awal tahun 2024, namun tertunda lantaran masih menunggu hasil akhir dari refocusing atau pergeseran anggaran di pemerintah Kota Banjarmasin. Sedangkan dinasnya pun turut terdampak refocusing anggaran sekitar 30 miliar rupiah. Chandra Iriandi Wijaya menyatakan akan turun ke lapangan untuk mencarikan solusi jangka pendek dengan cara membangun jalan titian sementara gasan memudahkan jamaah haul nang melalui jalur sungai. Terkait penanganan titian di Sungai Mukti, saat ini memang kita masih menunggu keputusan dari pimpinan. Diketahui kita ada refocusing anggaran di Banjarmasin. Tentunya harapan kami sesudah nanti ada keluar hasil dari refocusing tersebut, kami dapat melaksanakan kegiatan lelang untuk di titian Sungai Mukti. Terkait perencanaan saat ini sudah matang, siap kami lelangkan, tapi kami masih menunggu hasil dari output dari refocusing yang ada di Banjarmasin. Untuk di Dinas Perkim itu di refocusing sekitar 30 miliar, tapi dengan catatan untuk titian tersebut tidak masuk, jadi masuk prioritas kami sehingga tidak masuk kegiatan yang difokuskan. Kalau yang ini kan parak nih haul, biasanya kawasan itu kan dipakai jua. Ada penanganan sementara kah atau kayak apa, Pak? Nanti kami akan cek ke lapangan, kami koordinasikan dengan bidang di Perkim supaya ditindaklanjuti.